Wel, dyma ni yn y Gell unwaith eto. Mae'n fore braf, yr awyr yn las y tu allan, a ni'n yn cael mwynhau gobeithio dydd Sadwrn y Pasg. Ond mae yn dydd Sadwrn gwahanol, mae'n Basg gwahanol ydy. Oeddech chi wedi cynllunio mynd i ffwrdd rhywle falle ar eich gwyliau, ond wedi gorfod i ganslo fo. Efallai di meddwl cael cyfarfod efo'ch teulu a chael pryd efo'ch gilydd, neu rhyw get together felly. Neu, oherwydd fod y tywydd mor braf, dych chi'n meddwl, mor hyfryd fyddai cael mynd allan i'r traeth a mwynhau yn hynny am y dydd. Ond yn lle hynny, da ni'n gorfod llechu yn dawel yn cartrefi nes bod yr haint yma wedi mynd heibio. Mae yn Basg gwahanol. Rhyw Basg gwahanol iawn oedd hi dilynwyr Iesu hefyd yn Jerusalem. Fel arfer mi fydde'r llaweroedd yn llenwi y brif ddinas ac wedi bwyta gwledd y Pasg, dathliad hyfryd a llawen. Mi fydde pawb ar y Saboth ar y dydd Sadwrn yn mynd i'r synagog neu'r deml. A fel rhan o'r gweithgaredd yna mi fydde'n adrodd hanes rhyfeddol. Dyw yn achub i bobl o'r Aifft, yr Exodus, a Pharo yn cael ei adael ar ôl a wrth e'n dianc yn rhydd i ddod yn y pen draw i wlad yr Addewid. Ond y tro yma, mi oedd un Saboth gwahanol iawn i'r 12 disgybl ac i'r gwragedd oedd wedi dilyn Iesu lawr o Galilea. Dyna cynt roedden nhw wedi gweld eu holl obeithion yn cael eu chwalu'n deilchion, gyda chynllwynio a niwiol y Sanhedrin a dwrn greulon y merodreth yn cydweithio i wneud sioe erchyll o'i harweinydd nhw. Ar y nos Iau, pan soniodd Iesu fod yn ei gadael, oedd o'i hunan wedi dweud nhw, drychwch achos mod i'n dweud mod i'n mynd, mae tristwch di llenwi'ch calon chi. Ond doedden nhw rioed i dychmygu y fath ddyfnder o dristwch a phoen fydden nhw yn ei deimlo. Y fath dryswch oedd yn ei meddyliau. Ydwch chi ddychmygu teimladau nhw tybed? Pan mae pethau'n mynd o chwith, neu pethau'n anodd, a pob math o emosiynau od yn gallu codi ynddo ni. Wrth gwrs, da ni'n gallu dychmygu mai galar a thristwch fydde y peth mawr yn eu teimladau nhw. Yn sicr i Mair, mam yr Iesu, mi fyddai chalon hi wedi rhwygo'n ddwy wrth weld ei mab, ac yn dibynnig y mab yma. Dyma'r un ac yn hedlwyd yn ddidrwy'r ysbryd glân. Dyma'r un yr oedd hi wedi magu ar ei bron a'i weld yn tyfu yn Nazareth. Ond rwan oedd o wedi gondemnio a'i ddienyddio mewn ffordd mor gywilyddus a chyhoeddus. Fe ddywedodd Simeon wrthi yn y deml flynyddoedd yn ôl, welai gosodwyd hwn, cwymp a chyfodiad llawer yn Israel i fod yn arwydd a wrthwynebyr, a thithau, trwywennu'r denaid di a chleddyf. Ac oedd ei henaid i wedi i daro drwyddo. Ond nid tristwch di'r unig emosiwn mewn galar. Mae yna deimladau mwyaf od yn gallu codi. Fe fydde yna ddicter. Dicter. Fydde rhain teimlo tuag at yr awdurdodau. Sut fedre nhw wneud hwn i Iesu ac yntau wedi bod mor drigarog, mor ddoeth yn cyflawni'r fath wyrthiau rhyfeddol? Mi fydde yna ddicter tuag at Judas y bradwr. Oedda ti'n un ohono ni. Oedda ti wedi bod yn eistedd wrth draed yr Iesu. Oedd Iesu wedi bod mor dda wrtho ti, hyd yn oed ar y nos Iau yn golchi dy draed i wrth fynd i olchi'n traed ni gyd. Ac wyt ti wedi gwneud hyn? Rhyfedd iawn, efallai bydde'r rhain teimlo dicter tuag at Iesu ei hun. Pan mae rhywun yn marw weithiau, da ni'n teimlo dicter tuag at rhywun sydd wedi'n gadael ni. A dyma lle oedd Iesu. Oedden nhw wedi gadael popeth i'w ddilyn o, oedd wedi harwain nhw am 2 blynedd, a rwan oedd wedi gwneud llanast o bob dim y miscalculation mwyaf fedre fo wneud. Ac oedd wedi gadael nhw rwan heb unrhyw syniad be oedd yn mynd i ddigwydd, na be oedd nhw fod nhw'n nesaf. Mae galar yn gallu codi'r teimladau mwyaf anusgwyl yn dydy.
Ac i rai oedd yna gwestiwn mawr yn codi yn ei meddyliau. Ydy ni wedi bod yn ffylied yn dilyn hwn? Ai dyma'r dadrithiad mawr? Da ni'n gwybod hefyd fod rhai wedi teimlo rhyw siom ofnadwy ynddyn nhw eu hunain. Dyna chi Seimon Pedr. Oedd wedi bod mor siŵr y bydde fo'n barod i sefyll efo Iesu beth bynnag oedd yn mynd i ddigwydd. Oedd o wedi dweud, te rhaid mi farw. Mae yna i farw efo ti. Dwi'n mynd i dy wadu di, dwi'n mynd i wneud dim byd. Ond wedyn oedd o wedi gwaredwr dair gwaith. A Judas. Oedd Judas mewn tywyllwch llwyr rwan yn doedd. Beth bynnag oedd ei gymhellion o yn bradychu'r gwaredwr, rwan oedd o'n gweld i fod wedi gwneud rhywbeth ofnadwy a doedd o'n gweld dim byd ond tywyllwch o'i flaen. Ar ben y teimladau hyn, wrth gwrs, mi oedd na ofn. Mi oedd yr awdurdodau wedi dangos i bod nhw amddiffodd y mudiad newydd yma oedd wedi codi rai ddilyn y gŵr o Nazareth. Felly, gan iddyn nhw ddelio mor chwyrn ar arweinydd, be fydden nhw'n ei wneud efo'i dilynwyr o tybed? Roedden nhw'n cloi hunain o'r neilltu, efallai nhw'n rodwch ystafell, a rhag ofn yr Iddewon. Dyma be oedd social distancing go iawn ynde. Ond, roedd y Sul ar y ffordd, diwrnod cyntaf yr wythnos. Ond nid oedden nhw'n cofio beth oedd Iesu wedi ddeud. Dechreuodd ei dysgu bod yn rhaid i fab y dyn ddioddef llawer a chael ei wrthod gan yr henuriad a'r prif offeiriad a'r ysgrifenyddion a'i ladd, ac ymhen tridiau at gyfodi. Doedden nhw'n wedi deall ar y pryd be oedd Iesu'n dweud, ac yn sicr oedd digwyddiadau erchyll y dyddiau diwethaf wedi perydd yn nhw anghofio be oedd yr arglwydd wedi ei addo. Sut mae arno ni heddiw? Ydyn ni mewn dryswch am beth sydd wedi digwydd yn gwlad ni. Mae'n siŵr bod y rhan fwyaf ohono ni wedi wynebu cyfnod o alar neu dristwch ar adegau, pryd oedd yn teimladau ni mewn dryswch, colli gwaith, colli anwyliad, ofni'r dyfodol. Mae hyn yn gallu codi teimladau o ddicter tuag at Dduw ei hun, a rhai wedi dadrithio gan y ffydd roedden nhw wedi codi ynddo fo. Falle bod rhai ohonoch chi sydd yn gwrando wedi meddwl, wel, oedd Iesu'n ddyn da, dweud lot o bethau da, ond ysgynna i ddim modd i allu credu rywsut fod o'n waredwr. Gallai'n credu'r efengil oedd yn haid a nain yn ei gredu. Ond mae Sul yr atgyfodiad yn dod. Dwi'n meddwl am eiriau William Cowper yn ei emyn enwog a sgrifennodd o ganol iselder ysbryd dwys a thywyll. God moves in a mysterious way. Trwyddi'r gelffyrdd, mae'r ucheliwr yn dwyn ei waith i ben. Gwrandewch ar rai o eiriau'r cyfieithiad Cymraeg. Y saint un niwed byth ni chant. Cymylau duar nen sy'n llawn trigaredd. Glawio wnad, fendithion ar ei pen. Na barna ddiw a threswm noeth. Cred ei addewid rad. Tu cefn i len rhagluniaeth ddoeth mae'n cuddio wyneb tad. Tase'r disgyblion wedi cofio geiriau Iesu ac ymddiried ynddyn nhw, mor wahanol fyddai eu profiad nhw ar y sadwrn hwnnw. Oherwydd nid un i dorri i addewid ydy Iesu. Roedd bore'r Sul ar y ffordd. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch i ti wrth i ni ddarllen hanes y Pasg. Da ni'n diolch ti bod ti'n caniatáu ni weld rhai mewn dryswch llwyr a hyd yn oed mewn anobaith. Ond o Dduw'n tad, da ni'n edrych ymlaen at y fori a chael dathlu yr atgyfodiad. A heddiw, os rhyw rai ohono ni heddiw yn teimlo'n hunain mewn lle anodd ac yn ofni dy fod ti wedi'n gadael ni. Rho addewid i ni heddiw fod Sul y Pasg ar y ffordd, fod yr atgyfodiad, fod gobaith i ni wrth i ni ymddiried yno ti. Amen. Wel, y fory byddwn ni'n
darlledu gwasanaeth o'r capel. Ymunwch efo ni os gallwch chi. A wedyn, dydd Llun ar wythnos nesaf, da ni am feddwl chydig bach am ymateb rhai o'r rhai oedd yn dilyn Iesu, ymateb nhw i'r atgyfodiad. Dan eich bendith.